Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Julio, iti probinsya ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely, sigod nga agtartaraken na kadagiti baboy kandad duma adingwen iti probinsya mi nga Ilocos Sur. Marigrigat ti pamilya ang nagtaudak, ken nasapaak anaulila iti tawen ko asa nga pulo. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Julio, dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nagmayatag kitain dagiti taraken tayo, tatang, nanang, may ayo akadakwada. Wen, anak ko. Talaga nga ado ti taraken tayo. Un anak, katnupay saan tayo ako kadag ito yung ayop. Isuro da kang agtaraken. Tapno amunton ti araramidam. Wen, tatang, nagmayat tupay ti agtaraken kadagiti ayop. Isu arumbang anagagat ka. Tapno manayunan pa'y dagiti tarakan tayo. Wen, anak ko. Tano bumaket kan lumakay kamin kan ni tatang mo. Talaga asikanto ti makaam mo kadagiti taraken tayo. Kastamot ten iti solar amulmulaan tayo kadagiti nagdudumaan natin. Sikat ti sumublat ang mga sikaso kadagito'y ataraken tayo. Tapno di na tayo papanawan ti amo tayo. Wen, nanang, talagang agagagatak. Rumbang laang, anak. Talaga ka di, adi mong ituloy ti agiskwela, anak ko. Kuha, nanang. Un nga agpaiso, anak ko. Tapno manayunan tinasursurom ije pagadalan. Uray makalpas kala ko maiti high school. Jakmat lang mayulo dagiti sursuro da iti eskwilaan. Iswadyak kayaten ti agiskwela, tatang, nanang. Kontento ako na nakalpas iti elementarya. Sa bagay, no nagagat kalakid di nga agtrabaho, saan ka nga agbisin? Kanamangan, no umasenso pa'y ti panagbiag mo. Dito'y abiyag, kinagagat, kinaanos, diskarte iti panagbiag, panagtalak iti Diyos, ti igam tayo. Kanawan lakit di ibadbadak mo apadam a tao, nasaya at lata ti pagbanagam, bindisyonan na ka tinamarswa. Wen, anak, tano maadaan kanto iti pamilya, talaga amasapul nga aggagat ka. Tapno maipaay mo dagiti kasapulan ti pamilyam to. Wen, nanang, tatang, agagagatak, tapno jak to agbisin. Pang-asiyo, tadi kay kumamanan mangala kadagiti ay aywanan ming ayop. Ikanda kami, tapno saan kayo amadaksan? No kayat yo, dagiti bukod mi adingwan ti alaon nyo. Dagiti adda iti asidag ti balay apag nanaudan mi. Basta diyo kurangan dagito ipatpatarakan da kada kami. Sige, ison ti alaan mi. Ngaminton sumaro no. Nanyunan nyo ti itadyo kada kami. No kayat yo, ikanda kayo kadagiti babasit pa'y atarakan mi. Tapadakkalan nyo ida. Tapno di kayo umay agdaw-dawat kada kami. Di kayat mi, dagitay maparte adagusan ti itadyo. Nalawag. Uray kumaan na kukwami dagito nga ayop. Taikanda kayo lata tunggal umay kayo dumawat. Angam saan mat nga rod. Tatartarakan milaang dagitoy. Awanan ti ado asao. Sige, tamangala kamin kadagiti dingwan nyo. Kat di kayo reklamon, tawan metlat ti maaramidan nyo. Aglamangak pa ila ditoy. Umasidagak ko makadatatang kananang. Tapno mangag ko ti pagsasaritaan da kadagiti tatawa kasasauda. Ngam, kasla mabutengak met. Tadarmas da. Kun, apay akasla mabutbuteng dananang kan tatang. Unay metten dagijay at tao. Day talag daw dawat ti amuda nga aramidan. Wun nga ruda, ikan lang arudan iti tarak nanda. Hindi dakit din kayat. Day talamang laklaka ti amuda. Masadot da siguro nga agtarakan kadagiti ayop. Nalapit akasta, bakit? Tatang, nanang. Asino ka di dagijay at tao?
Nakitam gayam dagiti kinasa sa umi. Una nang, kanapay nga darmas da. Ay na, di mong damagan no asino dagijay, Julio. No makitam kit di ida, kat lumiklik ka. Apay ngamin tatang. Basta, tungpalam tibilin mikan ka. Kas iti sigod, ikanda kami kadagiti taraken nyo akalding kan baboy, kas kada manok, pato, kan kadagiti mulayo anat natang. Anya, nalabas kayo na. Naibagamot tan kada kayo. Asaan mi ako kada gito yung ayo pa. Matangtangdanan kami laeng. Kat numaamuan ti amo mi, nga ipadpadawat mi dagiti dadumang ayo pa. Amang ano ikatanda kami kas katalagda. Kasta? Sige. Tapno, di mumot ko na. Ikanda kayo iti tsansa. Ibagam iti dayta nga amom amasapol nga ibingayan da kami. Taagpay kami a protector iti dayto a farm na. Ngamno di na kaya. At dasan ana saya ta mapasamak. Anya? Idanon mo dayta, iti amom. Di gusak dagiti baboy. Tapno nalinis dalata. Kan linisak na to pulungan da. Tapno sana naangot. Ha? Adaman ng dagiti umayag daw dawat ka dagiti tarakan may adingwen. Nabayag at chimpo adiday mimay. Ita, at dadamanen. Anyamot ng dagiti tatatao. Day talag daw dawat er aramidan da. Umasidaga kadakwada. Ngamjak agpadlaw. Di kaya gitad kadagiti daw-dawatan mi. At dasana na saya at mapasamak. Awan at talaga ti maitid mi ita. Tanailakon dagiti daduma. Ung tanda kamay dagiti amo mi. Numakurangan dagiti ipatpatarakan da. Maasi kayo kumamot kada kami. Nukukuha mi kuma. Ikanda kayo. Kasta gayam Talaga gayam at diyo kaya ti agitad. Talaga asaan? Tada kami ti madaksan. Pangaasiyo. Kasyanda kami. Ikatanda kamin kas katalagda. No agitid kami pa'y kada kayo. Lukas tangarod. Saan? Malo! Awanan kayo tibain! Awanan kayo tibain! Di na karamutan! Di na Sige! Alahan nyo amin nakabalan tayo nga alahan! Nanang! Tatang! Kasanuak pa itan, tawan kayon. Awanan ba yung dagiti atat tao? Pinatay da kayo. Katawan mo't basol yung kadakwada. Kasanuak pa itan, nanang! Tatang! Sigun iti investigasyon. Tripildi dagiti nang patay kadagiti dadakkel mo. Naulpit dagiti atat tao, sir. Nagpakpakasi dagiti dadakkel ko. Ngam di da kinasya ni da. Talaga kas jay dagiti atat tao. Ti pagsayaatan da. Ti ad-adda apang panunutan da. Imbaglaangan. Tadi da kainraman na pinatay. Sanak ngamin nga imasidagadagos kadakwada. Nang runay din ang nagkutiputok ti paltog, sir. Tanagbutengak. Natamaan ti baro kong tinama. Kat ni matatang mo. Iti ulo na. Isu ti makagapo anatay da adagos. Awanin, sir. Diyan ka munuan niya ti pagbanagak. Itatawanan dagiti dadakkel ko. Hindi kagdanag. Tay referda ka iti ahensya ti gobyerno. Ang makatulong kan ka. Tangay awanan dagiti dadakkel mo. Pumanaw ka matan ditoy. Tadi mo pa'y lakabaulan nga imatunan to'y farm mi. Addan nabirukan mi amang sublat iti trabaho da tatang kan nanang mo.
Kasyanda kumamot, ma'am. Uray dituyak pa'y lang agyan. Mabalin kumamot. Nga mubing kapay. Saan mo akabaulan nga aramid ti trabaho dagiti nataangan? Saan ka di nga ipanda ka iti MSWD ta minor ti edad kapay laang? Da kayat ti mapanijay, ma'am. Kayat ko kumalat na ti agyan dito, eh. Awan ka di am-ammom akabagyan nyo amabalin ang mga alakan ka? Awan, ma'am. Tayo di may kamin dito, eh. Katawan mo timbagbaga tatatang kananang ko. Nada kabagyan mi dito yung lugar. Ladingitag, ngam. Addan maisukat kan ka nga agyan dito'y pinaaramid mi abalay, apagyanan dagiti agtrabaho, dito'y farm. Dituyak manan palingki. Inakagkita iti agpakumboy ka dagiti pinalingki da. Barang makaduwak ita. Kat adala tapaggatang ko iti kanak. Ah, dayjay. Kasla marigrigatan iti pinalingki na. Asit gak. Ma'am, kasapulan nyo ka diti agkumboy ka dagiti pinalingki, oh? Sige. Sige man garod. Tanihin nagdagsan nga agpayso dagito'y awit ko. Itulod na kaging gaije balay ko. Sige, ma'am. Kat pagyamanak no agtalag kayo kanyak. Kastagayam tinapasamak iti pamilyang baro. Kaasi kamot. Wan, ma'am. Isungag katang-katangak ita. No sa di nula ditan ti pagturturugak, ma'am. Ngam, apay adi mo kinaya ti imbaga ti pulis. Aya si dagda ka iti ahensya ti gobyerno a makatulong kan ka. Diyak mo, ma'am. Ngam basta jaklatan kaya ti mapan iti bagbagana. Amangan no sinubyanda ka pa'y iti sigod a nagkikyanan nyo. Ngam siyempre, awan kamot ngaminan anadanon da ichay. Nalabit akas ta, ma'am. Amom, panagkitakan ka. Kat adda na pintas a masakbayam. Nulakit di ituloy mo ti agadal. Lakayak matan, ma'am. Isu akas lamabayin ako na sumrak iti pagadalan. Kan awan aramatak akwarta nga agadal, ma'am. Awan lin na kayan wan no binakatan no edukasyon ti pagsasaritaan. Isu ano kayat mo? Pagadalan ka. Ituloy mo ti agadal tapno addan to narimat a masakbayam. Ha? Isar ka iti alternative learning system. Wano, ALS. Ha? Sana ka ding agtagtagain na plaeng, ma'am. Agyaman aklaunay, ma'am. Da kayo tinsabot ti apo a makatulong kanyak. Da kayo ti sungbat dagiti karkararag ko. Ita tanakalpas kan iti high school, ituloy mo iti kolehyo. Agyaman aklaunay, ma'am. Saan ka di nga imbagakan ka, nga awagan naklatan iti anti? Pasensya kayo, nanti. Maliplipatak. Kat kabayatan ti panagadal mo. Agserbi ka matlaang kas sekretary iti matmatunak a law firm. Taado ti maadal mo ichay. Sige, auntie. Takas lakayat kunti bagbagayo. Nga abugasa ti alaka kurso. O sige. Gapot a mamati ak ngagbalin kanto analaing nga abogado. Tatulungan ka, baro. Ngam ti pampanunutek. Lakayak ton. No kas pangarigan aggraduarak ton iti abugasya. Sana parikot na ita. Ti importante, nagagat ka nga agadal kat makagraduar kantoon. O makita, ita graduating law student ka. Wen, auntie. Kat sika talaga tinagbalin asadag ko. Sika ti kauna na nagtalag kanyak. Ngagbalinak analaing nga abogado. Kat agyaman ako na iti Diyos.
Tain sabot na tikaskan ka, anasayat a tao. Sika tinagbalin nga inak. Kat agyaman nakbatlaunay kan ka. Kat ikarik, di kay tubaybayan, Auntie Filipa. Kat pagyamanak mo at tainggaad mo tinagadal, Barok. Iso nga ituloy mo. Aging ga iti agbalin ka anaan-anay nga abogado. Wananti, tanong mabalin. Diyak kayatan na maulit tinapasamak kada kami iti pamilyak. Kat awan kumandag iti kakasya at tao, asiwawayang agdakdakiwas iti kagimungan. Dinadaal dati biyag ti dadduma at tao. Juan Barok, kat kaasimat dagiti nagbalin abit timada. Wananti, kat into nan anayan nga abogado ak. Tulungak dagiti maitadadanes. Ita, Mr. Lonely, madamati pa nag-review para iti bar exam. Ket alaak mananda iti agundaway nga agyaman iti nagbalin nga inak, nga iso ti timultulong kanyak. Kan kastamita na pagyamanak ti kaasi, kan panarabay nga impaay tinamarswa. Alakastan, ket agyamanak unay, iti ingkay panangidrama, iti daytoy apakasaritaak. Tuy pagayam mo, Julio. Julio pagayam ko, nagasat ka. Taimbilang nakakaspudpud no akamang ti pamilya ni Filipa. Ket agbalin kan tungarod asadag, ken pagsanggiran dagiti agkasapulan, nang runa dagiti mailupit-lupit a marigrigat, gapu ta isuda ket awanan. Alakastan, ket agyamanak manen. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Julio at taga-probinsya ti Ilocos Sur. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radyo ni Teresa Calay, ken iti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.